Tunia hi Russian gam a in mun phalou thil thusim ana ngai kit u hite. Thusim hi i ngai teng uleh lunglut tah le thanom tah in ana ngai u hite. Thusim chu ana pan tau hite. Russian gam a hin in mun khat ana um in, hiche in mun hi in lui masang lai peh a ana um ahitai. Chule hiche in mun chu alui tah jeh chun thingphung ho, hampa ho ana khur tan ahi. Hiche in hi alen in ahoi in ahi. Ahin koiman hiche in hi ave khapon, asunga jong koima ana lut khapoi. Chule in mun hi aphat lou jong min ana sei lheh jinge. Hijeh a chu tuni jan geiya jong hiche in mun a hi koima che ngam louva um ahi. Hiche in mun avel a cheng mihon hiche in mun a hin mihem hilou amu jiuvin, chule mi kaging jong aja jiuvin ahi. Nikhat hi gollhang J kiti khat in hiche in mun aphat lou le min asei thang dan ana jah phat in, gavet mong mong ding tin jan pung 12 langin hiche in mun a hin ana che tai. Gollhang J kiti pa hi mi ngamtah le mi phatah khat ana hi in, chule Pathen hemi jong ana hin ahi. Gollhang J kiti pa hin hitia mun phalou ahilou a le min asei thang mun gimnei hoa hi ama hin aga khol chil jin ahi. Gollhang J chu hiche in mun a ache chun jan pung 12 langin ana che in ahi. Ama hin hiche in mun a min asei gimnei, chule asei thang hi atah hi diham ahilou a le atoh nau hi diham ti chu kholchinna aga nei ahi. Hiche in mun alhung in chun jan gei ahi toh chun ama jong themkhat chu alung aneo in ahi. Ama hin, kagel khat hi kamolso tei ding, kabol khat hi kajo tei ding ahi tin kitepna khat ana nei in ahi. Hijeh a chu hiche in mun hi gakholchinna anei ahi. Ama jong insung lah a chun achen avah lelen ahile thil ahung ging jin, chule bang ahung kikhen jin ahi. Akah le mi lhei ging tobang aja jin, chule guitel kipeh ging jong aja jin ahi. Hitia thil kidang tahtah aging ajah phat in chun ama jong akicha lheh jingin, ahivangin akichat vangin chun in langa kile louvin hitin chun aum nalai in ahi. Ama jong insung lah chun ache lele in ahile mi nui ging khat room sunga chun aja tan ahi. Ama jong akicha lheh jinge. Hitia mi nui ging ana jah phat in chun hiche room sunga chun alhun in ave lelen ahile koima um kit poi. Gollhang J chun room sunga chun apengin hitin asei e, hiche insunga hi koima na um thei lou diu ahi. Chule hiche insunga hi koima thanei um thei lou ding ahi. Tuni mama a napotdoh lou a le katha ding nahiuve tin asei laitah chun thilha numei khat ahung nui in ahi. Abang le kot ho po chu ahung kihong jin, chule kot lah a chun akichem lele jiuvin ahi. Hitia thil kidang tahtah atu amu ho hi ama jong ahung kicha pan tan ahi. Akichat phat in chun in anga chun kile ding ati tan ahi. Hitia lung agel laitah chun kot ho jouse chu ahung kikhah tan ahi. Chupet tah in chun, aw thong tah in numei khat ahung peng in ahi. Hitia mi peng ajah phat in chun, akicha val in, kot chu achun hong in, alhaidoh in pam langa agari chu astart in, in langa chun ajam tan ahi. Ama jong in alhung in chun, athilmu ho, athilto ho chu agel in ahile, akicha in, atimul akithou in ahi. Anu le apa in, hibanga geitah, jan thip noiya hi hoiya che nahim tin adong hung tan ahile, aman jong achena le athilto ho chu anu le apa koma chun aseipeh tan ahi. Chuphat in anu le apa in, ipi dinga hilaiya khu kache nahim tin adong hung tan ahile, ama in, Henu, hepa, mi nasei gimnei, mi nasei thangna ahijeh chun ken jong gakholchinna kanei nom jeh a kana che ahi tin asei tai. Chuphat in aman jong aseibe na chun, mi nasei gimnei mun, mi nasei thangna mun ahijeh chun, ken jong gakholchinna kanei le, mi nasei bang bangin, keima kasa tah in jong kan tuh in kan mu tan ahi. Tunia Russian gam a in mun phalou thilha thusim ingainau hichan hin akichai tai.